បាទឥឡូវនេះបងប្អូនមកទស្សនាជាមួយនឹងការប្រកួតបាទពានរង្វាន់បាទថាពានសហព័ន្ធយុវជនកម្ពុជាបាទខេត្តព្រៃវែងបាទក្រុមស្វែងទ័រជាមួយនឹងសសសបាទសសសក៏ស្រុកនេះសាងបាទសេចក្ដីពីរអាយ៉ាជាប់បាំងហើយយោខូចមួយបាទទីរ៉ែបងប្អូនបាទខាងក្រុមស្វែងទ័របាទឈ្នះបានមកសេចក្ដីហើយបាទទទួលជ័យជំនះបានមកសេចក្ដីចាំមើលបាទសេចក្ដីពីរបន្តបាទក្រុមណាទទួលជ័យជំនះបងប្អូនបាទ បាទសំខាន់បាល់មូលបាទសនិដ្ឋានបាទខាងក្រៅបាទភិជាច្រើនបងប្អូនគាត់បាទឃើញកីឡាករបាទល្អល្អច្រើនរូបបាទខាងសសយកស្រុកមេសាំងគាត់បាទសង្ឃឹមហើយទៅពិចារណាបែកបាំងអាយុសវេបានអត់បានទេបាទពិន្ទុមួយស្មើបាទទើបតែចាប់ដើមទេបាទសេចក្ដីទី2នេះបាទសេចក្ដី1គាត់បរាជ័យទៅហើយបាទខាងក្រុមសសយកស្រុកមេសាំងបាទឯកឋានអៅកសរ បាទអៅពណ៌ព្រីងបាទខាងក្រុមស្វែងទៅឥឡូវទៅពីស្មាត់ក្តីបាទសវីចូលថ្នាក់រីឲ្យទៅភេរុំណែអូយបាទសុកនេះបាទជាស្រ័យបាទលេខ7បាទភេរុំលេខ6អាយ៉ាបាទបដាច់ល្អមែនតើមកលេខ7ស្វែងទៅបាទញាក់សាច់បាទវាយមិនចាញ់បាទសិស្សច្បងបាទស្មាត់ក្តីប្រមាណនេះមកបាទបាទបន្ទុក2ទល់នឹង1បាទធ្វើបានល្អមែនតើមកឥឡូវចេញពីសុកនេះ បាទចូលកញ្ញាបាទស្មាត់តង់ឲ្យទៅតង់ណែអាយយជាប់បាំងទៀតអាយយ៉ាត្រូវប៉ះកលេក៏មិនបាទត្រូវក្រោមបាទប៉ះសេះអលាំងបាទបន្ទុក3ទល់នឹង1នោះហើយបាទក្រុមស្វែងទៅបាទចាប់ដើមមានតម្រត់លេបហើយបាទប្រហាក់ប្រហែលហើយបាទត្រៀមត្រៀមបងប្អូនបាទបន្ទុក3ទល់នឹង1បាទចេញពីសុកនេះ បាទលេខ7បាទយុវជនបាទស្វាយទៅបាទចូលកញ្ញាលីប្រូសសម្អូនអាយ៉ាបាទស៊ឿនហៀងបាទស៊ឿនហៀងបាទរៀងយឺតតិចប៉ះសេក៏ទៀបទៀតបាទសិតចាអ្នកប៉ះសេបាទលេខ9ហ្នឹងបាទយកអាវកីឡាករស្មាត់ផ្ដាច់បាទពាក់អាវលេខ9មកចូលប៉ះសេឲ្យកីឡាករស្មាត់បាទចង់ច្រឡំបាទពាក់អាវលេខ1សំណុកមើលតិចមកលើទស្សនាជាបន្តមកបាទសេវាពីស៊ឿនហៀង បាទជួយកែបាទឆ្លងមកវិញបាទលើកទៅឲ្យតង់តង់វាយជាប់បាំងណែបាទសិតតែស្មាត់ទៅស្មាត់វាយសុតអើយបាទវាយសុតឥឡូវនេះជាប់បាំងណែនពិន្ទុ4ទល់នឹង2បាទលេងនោះអត់សូវត្រូវរោលគ្នាបាទខាងក្រុមសសយកស្រុកមេសាំងបងប្អូនបាទបន្ទុក4ទល់នឹង2បាទសេវាពីភិរុំ បាទចូលថ្នាក់តង់ឲ្យទៅតង់នេះបាយបាំងចេញទៅក្រៅបាទរីរីទស្សនាជាបន្តទេមុនបាទសវីត្រៀមចេញពីសសយកស្រុកមេសាំងបាទពីចនាចនាបាទចូលកញ្ញាបាទឲ្យទៅស្មារីស្មារីអូយកលេប៉ះកលេកលេបងមកប៉ះកលេអូយបាទស្ងាត់ហើយ បាទសំឡេងហូកញ្ជ្រៀវពីហ្វេនខាងស្វែងទ័របន្ទុក5ទល់3បាទលេងដូចជាបច្ចេកទេសរោលខាងបាទស្វែងទ័រគាត់ច្បាស់គាត់បាទញាក់ដាច់បាំងតែម្ដងបាទឡូវមកពីសុផាន់ចេញក្រៅបាទកណេះសិតតែស្មាត់វាយសុតហើយបាទខាងសសយកស្រុកមេសាំងបាទវាយសុតតែម្ដងបាទខាងនោះគឺមានតែប្រើបច្ចេកទេសទេបាទបន្ទុកទួលបាទឈ្នះ តែបតៃឈ្នះបានមិនសេចហើយបាទឡូវបន្ទុក9មកទៀតបន្ទុក5ទល់9បាទរីរីទស្សនាជាបន្តមុនបាទសេវាពីតង់បាទតង់លេខ16ជួរកញ្ញាលីប្រូស្អាតមែនតើឲ្យទៅស្មារីស្មារីអត់ប៉ះទេដៃចេញទៅក្រៅបាត់ហើយបាទសុតមួយចេញក្រៅបាទបន្ទុក5ស្មើមកមក5ស្មើបាទឡូវទស្សនាជាបន្តទេមុនបាទត្រៀមពីបាទស្មាត់តង់ បាទចូលកញ្ញាមកស្មារីនេះដើម្បីដុកអាយ៉ាឲ្យទៅសិតចាបោះមួយអាយ៉ាសវេបានអត់បានទេបាទកែត្រឡប់មកវិញអោកាបន្ទុនេះបាទទៀះទៅវិញបាទស៊ីទេបាទប៉ះសេលែងទុកចិត្តស្មាត់ហើយប៉ះសេឈប់ទុកចិត្តស្មាត់ហើយឲ្យស្មាត់ក្តីនេះអូយប៉ះសេលែងទុកចិត្តស្មាត់ហើយបាទវាយខ្លួនឯងម្ដងមកប៉ះសេនេះបាទប៉ះសេនេះដូចគូថងចឹង បាទឃើញស្មាត់ធ្វើនឹងងាយស៊ីបាទចង់វាយខ្លួនឯងមកប៉ះសេបាទសិតចាបាទលេខបាទ9
bà lâu bật tu của mùi tôi lòng pram mà tao bị tông mà có tiết bà chô bà giam đi bà rô ấy chá rung lô công phiên hát ấy thì bà chạp bà chọc mà vinh bật tu pram pi tôi lòng pram bà môn bà rì đi tới sân hạ ca bật cút chì bà to môn bà vẹp bà đạch bà rốt bà đàn đàm giật lệnh mùi bà bị krom bà xo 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 ba phần tu pram bay tu lâm pram ba trim suy chênh bị tông tơ mcro tiêu môn ba tông tơ tiêu đây này ba chô thọ ba libro ao tơ smari tiết ba chênh bị tra tiêu môn ba tơ sana ban to môn ba tơ bị tông mcro tiết chô thọ libro ao chọp ôi ba thanh tơ mcro tiết chọp băng này nền phai bà phạm mùi tôi là phạm mùi bôn bà vẹn này cứ chỉ vẹn cả đau xa cho bôn bà vẹn trong cõi bà nó nằm cho lệnh mùi bà sát tệ phạm riêng luôn á bà krom chân phi bà krom xoay tơ bà krom bà đôi chí krom xo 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 sang bà nà mùi krom xo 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 sang có tranh mà xa cho lấy xa chị phi này cho mơ tục tu chụp cho mùi nâng xoay tơ đai được tên bôn bà cả nạn này bật tụ phạm mùi mà kháng xo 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 sang nó mục Pramun tu lưng pramui. Ba trim siwa pi samari. Kila ko pia pala li dap. Ba cho kanyam tong. Aoi cho đây. Cho đây ba ya roi mui. Ba pa se tơ mơ kroa tiết. Aoi cho đây. Chiro bang ba ta hai. Ba mấy tên nhạc đá ạc dùa lên mấy nhìn. Ba tu bùm pơl. Ban được kháng sway tơ và phạm pi tôi làm cùng buồn và lời trim sẽ ba mong có tiếp bốn bạn bài trên pi smari và smari bài châu thân là samon này và thanit thanit aoi tư bay mét ô trên cầu bát và smari bay mét bài pi chìm ngay và tu ban đắp thứ hai và hàng và so so co sọc mới sang và đọc tôi lòng phạm pi và bán đi bà men ở trong máy chứ cứ kháng krom mà xoay tơ và smart ri ấy chô cái nhằm sắp hoàn ai dạ nè chào tôi ngồi nè lo mẹ tên mà lấy đọc phạm pi và ngồi thân nết và lực rưu cây la và lời người này và phương đá tôi chỉ cái la co mà đó và lại chỉ cái la co mà đó mà chô rung bạc cút và ai krom mà dụ chân và kháng và xoay tơ bôn mà và tết sân hai chị mà to thêm bôn mà trim sư ba pi ngôi thân nít và chào thân ngôi cho thân nọ bà tông ôi tớ cái đây ô cho băng nền nền phai ôi bà rần nền lo bên tên mà xoay tơ bà phần tụ lăng phần bùn tôi làm đọc bôn mà phần bùn tôi làm đọc mà lên trời rô khá nê lo mình tên mà phì kháng krom xoay anh tơ mà lấy trìm xe ba pi ngôi thân nít bà mà krop tít bà chào từng ngôi bà chô cái nhằm ấy dạ tơ ấy cái đây nè xe bê bàn ấy dùi bà đây mà kháng phì xa phoan cái cây tà lập tà vinh ấy dạ phì chân nà nè đưa mi đục ô bà xương hiền bà chân nà bà chân lấy prong tăng tà lập chân nà nè thơm bây bàn bà đu khá luôn bà lạc đây dân tùm ai kì bà tô toàn bà giờ ban nên sầm khăn là ta đua lại đây dân mà lấy tên này chỉ một to thêm một bà trim bà sẽ ba pi sát cha ta lập tới quên bà pa se bà cái là con lấy bằng buôn bà pa se bẹp phà lấy bằng buôn mà châu cái nhám sập hoan ơi tư ấy chưa bà trong sập bay ta lập tới quên ơi tư chân na chân na tôn tôn mà lo mà trên mà là đập pi đập pi tôi đang làm buồn và lên đôi chim miên tấm nút chất lang pi và khang krom mà so soi co sòng pi sang chân quật và miên preb và lên đôi đặt sau pi quật à lấy tư pi và sạch cha mà cro tiền ao tư nè cho băng
Ba, chào cái đây. Ây da, ây da, tao tiết đây. Ba, lừa cái đây một cái đó tiết. Nê, bài mang bắt ở hơi. Đập bay tôi nâng phạm buồn. Bà tết xa nà bà to môn mà đọc bay tôi nâng phạm buồn. Bà trìm xe ba phí sát cha. Bà lê cũng buồn phá xê. Bà chăm chờ lòng xe mắt. Chô thân áp bà xe mắt rì. Bà rân thà rì. Hỏi tới sọc ni. Chô băng này. Sọc ni bà lê phạm phí. Chô băng tít hơi. Bà thơ mây tì. Bà đọc buồn thơ hơi. Bà thang trông. Bà xo xoay có sọc mì sang. Bà phên phên nó bôn. Bà phên phên. Bà sọc vên sọc lây. Bà lâu mau bà ra tiết. Bà lâu trim. Bà bị sạch cha mà có rõ tiết. Tâu tiết đấy. Chô thân áo bà Smarri. Ôi Smarri bay mát. Nê. Bay băng chân nà bắt ở hơi. Bà Smarri nê. Bà phải chạy cái tê. Bà quên cái bàn clay cái bàn tra về cái bàn. Bà lốt bàn mà chân anh. Bà bà tu lãng đọc tu lãng đọc buồn. Bà sân dân lò. Bà kháng xoay anh tơ. Bà hai Smarri phí bên nè tiết. Bà ai tục tu bà sân khâm là cao sập phùm buồn phía rơi ơi. Và xoay anh ta còn mình được khâm. Ôi từ cái đây đưa mi đục nè. Ôi chuan nè. Chuan xương hiêng lời. Và xương hiêng nơi bức rong chương nè. Và bật tụ lăng đập pram tụ lăng đập. Mà lại đá rô xe mặt cái đây. Mà lăng cục xe ba mà đông bông mà. Và phẹt là lấy đập ở cái đây. Mà vay từ bọc xe ra xe ra. Ôi từ sập hoan. Nê. Ôi sập hoan ốc xài trang thư mà đăng. Sắp phân lệ đập phí này là ồ mẹn tên. Bà tên sân hai chị bà to thêm môn bà trìm trìm chênh phí. Bà sọc nì. Lò mẹn tên. Nì. Sương hiêng. Bà sương hiêng lệ đập phí là ồ mẹn tên. Bà bà đạch. Bà bà tụ đập ra mùi tụ đập mùi. Bà còn chạp bà đám. Bà lên trang râu khí là ồ với nháy. Bà đá đô bà lá co đó. Bà Libro, bà xâm ôn chênh, bà chô phá nít. Bà sọc phá nít. Bà trìm chênh bị xương hiêng. Bà chô nhằm Libro. Bà bà xê ai tờ ri. Bà xâm ạc ri, bà y ạch lòng tì. Bà y ạch lòng tì, bà tu lăng đọc trầm phí tờ hơi. Bông không anh nè. Nè. Nấy. Nấy nè. Chắc mà ta chịu đúc mạng. Và lời tư vừa to tiên môn bài chô thân là Libro. Ai, cài bị Smarri tiết. Bà rô nên trừ Smarri và lăng tràn như kia ơi. Tình kèo bạch ơi. Bà chân nà này bà tuôn tuôn mấy này bà lột ạch vầy. Vầy tới vầy chân kèo tiết. Bà lời màu bên chô thân là cái đây. Ôi, tư tông, tông này. Khi tiết hơi. Và thật lẽ chô linh luôn này mà đập bay tư đông đập trầm phì. Bà lời tên sân nam bà to môn mà. Bà mau bì phía rung. Bà chôn bà nhằm lo mẹ tên. Lực ai cất đây. Ây da chân na. Chân na tia sra sra là da. Tụi bây bàn bình. Lập. Xuy bạc tiết hơi. Bà đập buôn tương đập rằm phì. Bà lời xùm rạp chê kê tê bởi khang. Bà xo xo dì co sọc mì sang. Bà lời đi môn bà đi tên sân nam chì bà to tiết. Bà xùm rạp ca bà cút vẹp bà đạch bọt. Bà đàn đàm dân lấy mùi. Bà khổng xoay anh tơ chì mùi nâng xo xo dì co sọc mì sang. Bà phật tụ đập buôn tư lưng đập rằm phì. Bà khang mì sang nó mục. Bà chô bà nhằm cơ đây. Ôi tư chân nam mà cổ rộp tiết. Chì rộ băng bạch hai bà chân nam. Bà phật tụ bàn đập rằm bay môn. Bà đập rằm bay tư lưng đập buôn. Bà lời tư bì chân nam mà cổ rộp tiết bà chân nam. Ây da, chô thân là Libro ơi dùi. Bà chùi cài bì sạc hoàn. Bà, xâm ôn. Ôi tư. Nê, xâm mặt tông này. Tiên, ngọt cơ lòng tì. Bà đập răm tư lòng đập răm bì. Bà lời tê sân nam bà to bò mà xâm vi chênh bì sạc hoàn. Bà lấy đập bì. Và anh tơ. Ôi dùi bà phong dơ lò mình tên. Chân na bà bọc muối. Áo cà phần tụ chênh bì Smarri. Smarri. Nên phai và Smarri. Cho băng nền đập rong và đập rằm buôn tôi lòng đập rằm. Mà lời tôi sẵn là chơi một to tên môn bà sử dụng trìm trên bì Smarri tông. Bà tông ta ơi bà chơi vay. Bà chơi thân là Libro. Libro chạp sử dụng tự cao. Ây da Smarri. Bà sử dụng bàn vinh.
bà chui cay nè bò bà xì tê ao tới smarty một crop tiết ấy giờ bò cái bài đây bà cái đây lược ao tới nè cho bạn này bà này phải đập cả mũi tôi đang đập cả mũi chơi tập sát đam mà lấy tên sanam mà to và sẽ vào pismari môn mà châu bây giờ tông ao tới cái đây đây rồi lo mền tên mà bị cái đây và lấy suy tư pi và phân đất ai dạ bài chẳng tên bà đó và lấy tên sanam mà to môn mà sẽ vào pi chơi tầng ơi và lấy đập bay và châu bây giờ lo mền tên đi mà phải mui đập bằng pin luôn mà phải mui đập bằng pin mà lấy tên sanh bằng to luôn mà sự vi chênh bị sạch cha này bà châu bây giờ mà smarty ao tư ai vui bạc bay băng sự vi ắt bàn thì mà bật tu lang đập bằng bay tôi là phải mui mà lấy mau mà to tiết chênh pi và lấy đập mui và Spencer ơi từ chân na bị lựa băng này sẽ ban tiết ai vui ơi từ ai giận bỏ từ một trò tiết và phạt cái lê hai phi tôi đập bay và lấy sẽ ba chim và trim trên gì cái đây và châu cái nhám ri và đại chế mình khang cầm so soi co và mê sang mà phay bốn tôi đồng phay bốn mà à đại chế và chế chúng nghe sách kỳ phi ban được khang cầm so soi co cầm mê sang bốn mà phay trăm tôi mà phay